Bakunzi ba Radio Black FM ndabahaye mwaramutse nongera ndabahana mwiriwe bivanye aho mwerereye nizera yuko muguwe neza. Ikiganiro ni kiganiro good morning ariko twa turi mu mwanya w'intahe imbere ya byose mbanza kubibutsa yuko intahe zanyu tudishira kuri YouTube muzoze murazikurikirana na cyane kubifuza kuduha intahe ashobora kutwandikira kuri nimero zo kuri Radio Black FM cyangwa se akatubwira aho dushobora kumusanga kugira ashobore kuduha intahe yiwe. Uno munsi turababwira intahe ya Bella. Umunwa ni wa Armela ariko amajambo na ya Bella. Jewe Bella ndumumama ndubatse kandi ibintu ntibimeze neza. Nukuri jewe n'umugabo tubanye nabi ku rugero ntashobora kubabwira uko rungana. Ariko ngenda babwire uko inkuru yose yagenze. Jewe Bella ntivyoroshe kuko nkiri kwishure nari mfise umusore twakundana nukuri koko naramukunda nawe akankunda aho ibintu byari bimeze neza kuko twari dufise na projet zo kuzokubakana zo kuzogira ubugeni. Ni kuvuga ibintu byari biryoshe na cyane ko twari kwishure twari tworohewe mu mpande zose. Mugabo murabona yuko abanyeshuri bakiri kwishure umusore ntabararondera uburyo bwo kugira ashobore kugira ubugeni. Nanje aho narimbaye sinarimbaye muhira oya narimbaye mu muryango aho ntarimbayeho neza nukuri narimbayeho ntontuye umutima narimbayeho bangyagumba narimbayeho numva yuko shaka kuji wanje kugira ibintu bishobore kugenda neza shobore kuruhuka shobore kuronka amahoro. Nariyumviriye ingene bigenza kugira ashobore kuva muhira ngende kuronka amahoro ndayaronkera handi aho nabona yuko no yaronkera mu rugo gusa. Mugabo nkaraba uwo musore twari turi kumwe uwo musore twakundana nkabona yuko nukuri ataritegura kubona yoshira mu rugo kuko urumva yuko twari tukiri abanyeshure ico gihe twaraheza nkabona yuko naho twoheza atazoronka ubwo buryo bwo gushobora kunshira mu rugo. Naronse uwundi musore aza kundesha maze uyu musore ndamubwiza ukuri ndamubwira ati jewe n'ukuri ndemeye yuko twubakana. Mugabo cyo ndagenda kuri wa wundi twakundana kuri wa wundi twe tumaze igihe dukundana kuri wa wundi twigana ndamubwiza ukuri nawe nyene ndamubwira ati jewe n'ukuri ndagukunda ntakubesha. Mugabo ndumva yuko ntashoboye kwihangana gushika aho zoronkera uburyo bwo kunshira mu nzu jewe ndagiye kubaka kuko aho mbaye ndatuntuye. Nukuri uwo musore twigana yarahindukiye arandaba arambwira koko by'ukuri ushaka kugenda ndamubwira ntego cane jewe ngende kubaka kandi ndagutumiye no ku bugeni bwanje. Uwo musore yarahindukiye arandaba arambwira ati none burya jewe na wewe dupfuye iki? Ndamubwira ati nukuri ntacyo dupfuye kandi ndagukunda. Mugabo ndumva yuko urukundo ndagukunda rutoshobora kugutuma yuko no kwihanganira ingene mbayeho muhira nico gituma mpisemwo kugenda kubaka ugwanje. Umusore yarandavye arambwira ati none burya ataco dupfuye kandi ntunyanke ngo nanje ndakwanke umva koko jewe nzokwitabira ubugeni bwawe ati ndakwemereye yuko ntazoshika ku bugeni bwawe kuko je ndagukunda kandi sinoza kukuraba bariko barakuntwara. Narababaye cyane mbabazwa nuko uwo musore twakundana tukiri kwishure atazuza ku bugeni bwanje. Nukuri naragiye ndubaka hamwe maze kuvyara umwana ndabona yuko ibintu bitameze neza mu rugo kuko nta mahoro nigeze ndonka. Umutsima wabandanije uguma kuri wa wundi twigana. Narumvise ati none ndabigenze gute ndabigirene uko ndyama niyumvira we uko mbaye mu buzima bwa misi yose niyumvira uwo musore twiganye ndavuga ati none jewe uru rugo ko atamahoro ndaruronkeramwo ndabigenze gute.
icambere na mbere naragiye ndabwira uwo musore twakundana ndamubwira ati burya rero jewe ndacagukunda ndacafise urukundo kuri wewe nariyobagije yuko nubatse nariyobagije yuko mfise umugabo numva yuko umutima ugumye kuri wa musore ndamubwira ati jewe burya ndacagukunda urukundo ntirugwigeze rukuvako. Uwo musore yarahindukiye arambaza ati none ushaka nkora iki maze naje ndamubwira ati jewe nshaka yuko noza tukabana. Umusore yarandavye arambaza ati wewe tubana gute kandi wubatse? Naramubwiye ati ndemeye kugira divorce. Ni kuvuga aho hari hageze ku rugero hamwe numva yuko ngire ntukire mu urwo rugo na cyane yuko umugabo yari yatanguye kumbwira yuko nawe atankunda. Umugabo twubakanye umugabo tuvyaranye yari yatanguye kuja hanze naho araba abandi bakobwa. Nukuri yari yatanguye kugenda kurenga ibigo. Nanje nkavuga ati nteko ndarenga ibigo na cyane uyu mugabo nkaba ntamukunda mbega sinogira divorce sinosaba divorce maze nkaja kwibanira n'uwo nkunda. Maze nkaguma ngenda nkabwira uwo musore twakundana ndamubwira ati nukuri jewe ndemeye yuko nzogira divorce maze umwana nzoraba ingene ndabigenza mugabo nyemerera yuko ningira divorce uzoca untwara. Uyo musore yarambwijije ukuri arankurira inkoni ku gishitsi arambarira ati umva rero ndakubwire wewe warambwije ukuri igihe wagenda kurongorwa ati nanje ngenda kubwiza ukuri ati we nagukunda kubera warusa neza kiya gihe ati naragukunda ko wari uvyibushe na cyane wari ufise ibisusu je narakunda abigeme bafise ibisusu mugabo raba ingene sugayo ngana raba ingene wabaye raba ingene wataye ibiro raba ingene atanu umuntu numwe munashobora kugupresenta ko ati none wumva gacuti yanje wogira divorce ngo jewe ndagutware hehe. Uwo musore yarambwije kuri yuko yankunda kubera ukuntu nari nteye imiterere yanje mugabo ico nicambujije yuko urukundo rwanje ruguma ruri kuri we. Ni kuvuga narababaye ku mutima ku buryo n'ubu nkibabaye kuko we yankuriye inkoni ku gishitsi arambwira ati ivyo ntibishoboka. Ni kuvuga ubu unye mbayeho mu rugo mbanye n'umugabo ntakunda kandi mbanye n'umugabo agenda kurenga ibigo umugabo agenda kurondera abandi bakobwa umugabo yambwije ukuri nawe nyene atankunda. Ni kuvuga nanswe n'uwo nakunze nankwa n'uwo ntakunda. Ni kuvuga ubu unye n'urudubi nubwo buzima mbayeho. Nagire mpanure abakobwa bose bo bafise abafiance imbere yuko umuheba banzurabe mbega ico kintu kigire kigutware kuri uwo wundi mbega koko ntuzoza kwicuza kuko intabanye n'uwo twari kumwe n'uwo twiganye n'uwo twasezeranye ubwa mbere mbega n'igiki kiragupusa kugenda kurondera uwo wundi ngo ni kubera afise amafaranga cyangwa se kubera afise uburyo bwo kubaka. Raba rero na wewe ntuzoze kuhoreta raba ntuzoze kwicuza nk'ingene na jewe ndiko ndicuza. Intahe yari yanje Bella.